الصلاة، الصلاة، رحمكم الله، إلى الصلاة الجامعة. Нилъее Аллагьас нилъер умматалда хас гьабураб жоялдасан ккола, гӀемерал лъикӀлъаби, тӀокӀлъаби руго Аллагьас нилъер умматалда хас гьабураб. Гьелдасан ккола 25-ябго как, фаризаяб как жамагӀат гьабун байи. Гьеб жамагӀаталъе, фаризаяб какалъе жамагӀаталъе ракӀари фарзул кифаят ккола, росулъ жаниб цониги чияс жамагӀат гьабун как балеб гьечӀонани, киналго мунагьалъулъ кколеб. А уже балугъалде рахарал, эмалъ рокъор чӀарал чагӀазе суннатун муаккадаб, цӀакъго суннатаб жо ккола гьеб, тӀубан балеб фаризаяб какалъулъ жамагӀат гьабун как байи. Гьединан кутакалда суннатун муаккадаблъун гьеб щеха гьабураб, Аллагьасги аварагасги, гӀалайгьиссалату вассалам, жаниб гӀилму гьечӀеб, жаниб хӀикмат гьечӀеб жо цониги букӀунарелъул, гьанже нилъеца цо дагьабго гьелъул бицинин. Гьеб жамагӀат гьабун, гьеб баялъе хӀикматин абулев вуго Ал-Манави абулев гӀалимчияс. Гьеб бугила цоцазда гьоркьоб как базе, рокъо-рокъоб жинцаго как балагунищ вацлъи цӀикӀкӀунеб, какде жамагӀат гьабун, машгидалги рачӀун цадахъ как банахъейищ? Цадахъ как банахъ цӀикӀкӀунарищха? ТӀоцебесеб гьеб цоцазда гьоркьоб гьуинлъи лъугьин какде рачӀарал чагӀазе, гьеб рагӀула гьелъул хӀикмат. КӀиабилеб, гьеб машгидазда, именно машгидазда щеха гьабур, щивас рокъой кӀолаго жамагӀат гьабун базе. Машгидазда щеха гьабун хира гьабун бугеб, щайгурелъул машгидалда ругел мадугьалзаби доре рачӀун гьединго цоцалъ ругьунлъизе. Киналго гӀалимал рукӀунаро, цояв жагьилав вукӀуна, цояв цо дагьа лъалев вукӀуна, цояв ващуго лъалев вукӀуна. Гьединан какде данделъиялдалъун лъалес лъаларесде жо малъи. Лъалес битӀун балеб мехалъ, гъосде валагьун битӀун байи лъаларес. Гьеле цоги мунфагӀат жамагӀат гьабун как баялъул. Гьединго мукъсанасе, гӀамал мукъсанасе хӀузур, рекӀелъ хушугӀ, как балагун киназего букӀунаро, цоясул цо дагьмалъ букӀуна, цоясул ващуго какилъ букӀуна, цоясул букӀинцин букӀунаро, хӀузур гьечӀогун бараб как бугила рухӀ гьечӀеб черхалда релълъараб жойин абула. Аллагьас къабул гьабуларила, Аллагьасе как балеб букӀуна гъоб, батӀа-батӀа жазул пикрабазда, цо гӀарцул, яги цо чӀужуячиналъул, яги налъиялъул, яги минабаялъул, яги цо къецалъул пикрабазда рекӀелъ банани, Аллагьас досда хунхилъ кьабиларищха гъоб? Гьелъ цоясул букӀун хӀузур, гьагъу хӀузур бугесул баракаталдалъун, хӀузурцин гьечӀесулги хӀузурал баралъун гьабулила как Аллагьас. Гьеб мехалъ киназего гьал какда ругещинал, жамагӀат гьабун какда рарщиназул Аллагьас хӀузураллъун къабулги гьабун, гьедина даражаллъун къабул гьабулила Аллагьас гьезул как. Гьединго, хириял диналъул вацал, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадис буго, щив чи вугонаниги жив фаризаяб какалде, 25-яб какалде, жамагӀаталде итлъун, витлъанхъун унха, вахъун къватӀиве, гьев чи вугила хӀеж гьабизе вахъарав чи гӀадинан. ХӀеж буго исламалъул рукну, хирияб жоги буго, гьеб хӀежалдеги ун, нахъе вачӀун, мунагь чуречӀин ккарав чи, гьев чи мунагьал ккарав чи вугин абул гьединаб жо гьечӀищха? Гьев хӀеж гьабизе арав гӀадин вукӀунила жамагӀат гьабун какде къватӀив вахъарав чи. Гьанже суннатаб какде къватӀив вахъарав чи, гӀидалъул как букӀа гъоб, гьеб цо зухӀалъул как базе дун машгидалде инин абун дове арав вукӀа, гьев чи вугила суннатаб гӀумра гьабизе арав гӀадинан, нилъин гьабунгила гьаб буго аварагасул хӀадис, гӀалайгьиссалату вассалам. Цогиги нилъеда лъалеб хӀадис буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Анасисан бицараб, щив чи вугонаниги жинца 40 къоялъ жамагӀат гьабун как бан, тӀоцебесеб вступительныйха, как бухьиналъул Аллагьу акбаралда цадахъ имамасда, имамас абигун, абун бахъингун, цадахъ Аллагьу акбарги абун, гьесиейила кӀиго жоялдаса вацӀцӀадавлъун гьавула Аллагьас гьев, щиб бацӀцӀалъи гъоб, цо бугила жужахӀалъул цӀаласа цӀунаравлъун вацӀцӀадавлъун гьавула Аллагьас гьев, кӀиабилеб нифакъалдаса, лицемериялдаса вацӀцӀадавлъун гьавула Аллагьас гьев. Гьелъ, хириял диналъул вацал, гьаб жамагӀат гьабун как кутакалда, кутакалда кӀвар бугеб буго жакъа къоялъ жаниб. ХӀатта тӀарикъаталъул машаихзабацацин абулеб буго, гьанже гьаб вирдалдасацин къуватаб жо бугила жамагӀат гьабун какде хьвади. Гьеб жамагӀат гьабун как базе байбихьанаха, диналъул вацал, Бичасул аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, Мадинаялде гьижра гьабун хадусан. Маккаялда вугеб мехалъ, аварагас жамагӀат гьабун как бачӀо, щайгурелъул къурайшияз зулму гьабун, данделъизе тунгутӀиялъ гӀоло ислам балъго букӀун, гьединан гъозда зулму гьабиялъ гӀоло данделъизе рес ккечӀо. Мадиналъ щвараб мехалъ бана. Гьелъул жамагӀаталъул бищун дагьаб къадарги буго имамги нахъавги цо чиги, кӀиго чи. Гьев кӀиго чиясалъун жамагӀат букӀуна. Гьеб жамагӀатги бищун хирияблъун рикӀкӀун буго, гьале жакъа нилъеца балеб рузманалде бараб жамагӀат. Рузманалъул какичӀи, гьеб буго бищун хираб жамагӀат. Хадуб уже рузман къоялъул рогьалил как. Гьеб буго бищун хирияб. Хадуб обычный рузман къо гореб къоялъул рогьалил как, жамагӀат гьабун базе. Хадуб бокьараб къоялъул боголил как, цинги бакъанил как, цинги къаде как, цинги уже маркӀачӀул как. Гьелъ, хириял диналъул вацал, жегиги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадис буго, жинцаго цохӀо бараб какалдаса жамагӀат гьабун бараб как 27 даражаялъ цӀикӀкӀунила. Гьеб 27 даражаялъ цӀикӀкӀунин абураб жоялъ тӀоритӀел гьабула, гьелъул хиралъи цӀикӀкӀиналъ суннатаб букӀин цӀикӀкӀинги тӀоритӀел гьабула, гьабуларищха? Гьанже гьеб 27 кири кинха щолеб? Гьанже лъабго чи вугунани, хириял диналъул вацал, лъабго чи данделъанани жамагӀат гьабун какде, Аллагьасила гьезие жиндирго рахӀму-цӀобалдалъун цо-цо щвезе букӀараб кири 10-де бахинабулила. 10, 10, 10, 30 кири гьечӀи. Гьанчи дозул букӀун гъоба, щивав чиясул жинцаго банхъа цо кириги щоларанищха? Жинцаго баралъе цо кири щолаан, жамагӀатун баялъул 10 щвезехъин буго. Гьанчи гьаб цо-цо тӀаса бахъанани лъабалдаса чан хутӀулеб? 27 кири. Гьелеб магӀна рагъул хӀадисалъул, 27 нухалъ цӀикӀкӀунила жинцаго баралдаса жамагӀатун бараб как. Гьанчи кӀиго чи гурун данделъичӀонаниги, Аллагьас гьагъабго лъабго чи данделъараб гӀадаб 27 кири кьолел щивасе, гьениб жиндирго цӀобалдалъун, рахӀмуялдалъун. ШагӀранияс, къуддиса сирругьу, хъвала буго, салафу салихӀуназул гӀадат букӀанила, гъоз рикӀкӀунанила жамагӀат гьабун как борчӀи, жамагӀатал кватӀи. Гьеб жо гъоз рикӀкӀунанила балагьалдасан. Цо нухалъила гьел салафу салихӀуназул цояс жиндирго сорун къараб бахча букӀун буго гъосул, чамарсакӀалъ гъутӀбузе цӀураб, дове жанив лъугьарав чи дова цо дагьав машгъуллъун, асухъа къватӀив вачӀиналда уже гӀадамаца бакъани как бан бахъун батун буго. МашкӀидал бакъани как бан бахъун батун буго. Гьеб мехалъ абун буго «Инна лиллагьи» абун. «Инна лиллагьи» сундуй абулеб жо? Балагь щванхъа абулеб жо буго. Дос абун буго «Инна лиллагьи» абун. БорчӀана гури дие жамагӀат. Гьеб гъос абун буго, гьалин, жамагӀаталде, нуж жинца жиндие нугӀзаллъун чӀезарулин, гьаб жиндир ах мискинзабазе бикьарин жинца. Гьав ах сабаблъун жамагӀат гьабун как борчӀиялъе гӀоло. Диналъул вацал, гьедин рукӀана салафу-салихӀунал. Гьединго ГӀумар асхӀабас вас ГӀабдуллагьха ибн ГӀумар, Аллагь жинца разилъаяв, гьесухъа боголил как жамагӀаталда успеть гьавичӀун боголил как борчӀун буго. Ай, жамагӀаталда базе щвечӀунха. Гьанчи гъос, гъоб 27 нухалъ цӀикӀкӀунин бугелъулха кири гъос эмехалъ, базе кколареб бугонанигицин, рогьинегӀан, рогьалил как ахӀизегӀан боголил как бан буго. Гьагъ борчӀараб кири хадур регӀизабулаин гьаб. Рогьалил как ахӀизегӀан. ГӀубайдуллагь бин ГӀамру ал-Къаврарию абун чи вукӀана, гьелго салафу-салихӀуназул. Гьав вукӀан кутакалда хӀадис гӀилмуялъулги тафсиралъулги кӀудияв гӀалимчи вукӀан гьав, Аллагьлъиялде щварав. Гьас абун буго, жинцайила жамагӀат гьабун как цониги толароанила. Цо нухалъила цо гьоболги тӀаде вачӀун, машкӀидалде гьоболасе хъулухъ гьабулагун, богол как базе машкӀидал ине рес чӀечӀил жиндие, вугелъ гьоболги тун кинхан инев. Гьема гьоболги тӀован векеранил машкӀидалде, бан бахъун бугел гъоба как, уже машкӀидал къан ругоанила. ЩвечӀил жиндие гьеб къоялъ гьеб сордоялъ жамагӀат. Киналго какалги ран къан ругоанила гъол. Хадув жив тӀадвуссанила рокъове кутакалда пашманлъун, гъо борчӀараб боголил как жамагӀат гьабун базе щвечӀингун кутакалда пашманлъун, рокъов тӀадвуссунагун гьеб жинцаго абулин жиндиеха, ас абулеб жиндиего, жинцаго цохӀо бараб какалдаса жамагӀат гьабун бараб как 27 нухалъ даража цӀикӀкӀараб бугин, гьеб хӀадисги ракӀалде щун, ас эмехалъ 27 нухалъ базе лъун бугеб как. 27 нухалъ бан буго жинцаго, гъодина даража жиндие щвезе. Хадув, гъобги бан кьижун вуго гьав. Макьилъ вихьун вуго асда чода тӀад живгоги, цоги цо рекӀаразул къокъаги, чодада рекӀунха. Дол цере-цере ин рукӀун руго. Гъоза хадув гъезейин абун тӀамун буго гьас чу, тӀамун буго, тӀамун буго, кинги гъуначӀо хадув. Ахирал къиямалъ дов чияс абун нахъе вуссун: «Я, дир вац, гьедин гӀакъуба кьоге, мун сверунин жедеда хадув гъоларин». Ва щай жив нужеда хадув гъоларев, гьикъун буго гьас макьилъ гъосдеха. Дос абун буго, нижеца боголи как жамагӀаткун банин. Хадув ворчӀараб мехалъ, дуца гъоб боголи как дуцаго банин. Гьелъ мун гьедин хадув гъоларин абун. Хадув ворчӀараб мехалъ кутакалда пашманлъиларищ гьасул ракӀ? Гьедин жиб буго, хириял диналъул вацал, жамагӀат гьабун какде рачӀин. Гьединго гьелго салафу-салихӀуназ абун буго, жамагӀат гьабун как чияс толарин, жинцаго гьабурал мунагьал сабаблъун гуронани. Значит, гъов мунагьаца виччалачӀин гъов какде. Гьел рукӀунанила, жамагӀат гьабун цо как борчӀараб мехалъ, анкьго къоялъ жедедаго зигарабал рукӀунанила гъол, зигардел рукӀунанила. Цо ракагӀат борчӀараб мехалъ, лъабго къоялъ жеде зигарабалаанила гъоз. ЖамагӀатунца цо ракагӀатинги борчӀараб мехалъ. Гьел, хириял диналъул вацал, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадис буго, щив чи вугониги жинца боголи какги бан жамагӀаталда, гьев чи вугила, жинца бащдаб сордо гӀибадат гьабулагун, бер данде бачинчӀогун гӀибадат гьабулагун борчӀарав гӀадинан. Гьанчи вахъун рогьалил какги жамагӀатан бананани, гьев тӀубараб сордо гӀибадат гьабулагун борчӀарав гӀадин вукӀунел. Гьанже лъида гьабсагӀат бажарулеб, хириял диналъул вацал? Бажарулелги ратила. Щибаб сордо, щибаб сордо Аллагьасе гӀибадат гьабулагун, бер данде бачинчӀогун, зикраби гьарулагун, салават витӀугун, лъида бажарулеб борчӀун? Гьеле Аллагьас нилъее рес кьолеб буго. Боголил какдеги вачӀана, кьижана, вахъана, рогьалил какдеги вачӀана, всё. Аллагьас гьесие кьолеб буго сордо чӀаго гьабураб гӀадинаб кири. Гьединаб бигьалъи кьун буго Аллагьас нилъее. Гьанчи, хириял диналъул вацал, гьевго салафу-салихӀуназул чи вукӀана Ибрагьим ат-Таймий абун чи. Гьес абун буго, гьев имамасда цадахъ, имамасул «Аллагьу акбар», какилъ лъугьунеб мехалъ, «Аллагьу акбар» абун бахъинго лъугьин кколаха нилъги. Гьевги лъугьинчӀогун, дов гьенив вуссун цо жо машгъуллъун чӀарав чи нужеда вихьананила, нужецала гьесдаса хадуб кверал чурейила. Кверал чурейилан магӀна буго, ай гьев цо неответственный, несерьёзный чи вугев живго тейила гьев. Гьанчи, хириял диналъул вацал, нилъеца хал гьабеха нилъерго положение. Махачкалда щоларев чи вукӀунаро. Гьав Махачкалда нилъеда бихьула, радал хӀалтӀузе инагун, пробкаби рукӀунаро, аб щиб час пик бугила. Бакъанид нахъе рачӀингунги букӀуна гьеккула, маркӀачӀ ахӀизан шагьар тез кколила, час пик бугила. Щегъов час пик букӀуне? Щегорелъул, цояв рукӀуна магӀишат гьабизе радал микьго хӀалтӀуде ина. Киналго магӀишаталъула. Больницала врач хӀалтӀула, магӀишаталъула хӀалтӀуларищха? Школа учитель хӀалтӀула, гъоб буго магӀишатха. Аллагьас гьесда тӀадабур магӀишат. Кин бугони магӀишат буго гьагъа. Цо бизнес гьабизе ина вукӀуна, цо школалде ина вукӀуна, цо дунияви иш гьаризе ина рукӀуна, ахираталъ иш гьабизе цӀакъ дагьалгун рукӀуна гьезда гьоркьор. Общий шагьар босани, гӀалам къватӀиб бахъуна час пикалъ заманалда. Ягъарин, Дагъистаналда 99,9 целых ратила кинал бусурбаби. Жакъа дуниялалъе гӀоло. Нод мекъаб чӀугай, дуниял гьабугин абулев чи гуро дун. Дуниялалъе гӀоло. Час пик букӀине кколеб. Пробкаби рукӀуна гьагъарахъа, лаб жо букӀуна. Махачкала букӀунарищха? Цониги букӀуни рогьалил какда час пик. БукӀуни рагӀана жиги рогьалил какда час пик букӀанин, пробкаби рукӀанин Махачкала, вообще, къан хутӀун букӀанин шагьар. Цониги букӀуни боголил какда час пик. 25-яб какда цониги час пик букӀуни, нилъеда зулму гьабулеб гьечӀо гӀадамаз, диналъул вацал. Нилъецаго буго нилъеда зулму гьабула. Гьале аварагасул хӀадисал, Аллагьасул Къуръаналда аятал, Аллагьас гӀадада иш гьабун бугеб, щибаб кварталалда, щибаб авалалда машкӀидал. Щибизе гьабураб жо гъоб? Доре какдеги рачӀун, цоцазда вацлъи цӀунизе, вацлъи щулалъизе. Анкьида жаниб рузман къо щибизе гьабун жо? Гьале данделъана, анкьалъ вихьулар чи вихьула, квер бачуна, илбисалъ мугъ чӀваркьан бихьула. Гьелъие гьабураб жо буго гъоб. ЛъагӀали жаниб кӀиго нухалъ ракӀарул нилъ Аллагьасги аварагасги кӀиябго гӀидалде. Щибизе ракӀарулел? ЛъагӀалилъ рихьи чагӀи гьенир рихьизе, вацлъи цӀунизе. ХӀикмат гьечӀеб букӀунар, диналъул вацал. ЛъагӀалида жаниб цо нухалъ дуниялалда ругищинаб бусурбаби миллионалккун ракӀарула хӀежалде. Гьенирги цоцазда рихьизе, цоцазе простой куцалъ рукӀине, цоцазда тӀаса лъугьин гьабулеб жо буго. Кинабго хӀикмат буго гьениб жаниб, диналъул вацал. Гьанже Аллагьасги абулеб букӀунги хӀалалъ: «ومن يتوكل على الله فهو حسبه», – абун. Жинде таваккал тӀамун щив чи вугонаниги, жив гьесие гӀелила. Сундулъго, балагь-къварилъиялъулъги, ризкъи кьеялъулъги. Гьедин Аллагьасги абулеб букӀунги хӀалалъ. Нилъ Аллагь, аварагасул суннат толеб буго нилъеца. Гьеб мехалъ дуниял хадур унел руго. Цогидал абулеб буго, дуниял гьабугин абулел чи гуро, амма дуниялги гьабги гьабихъале. Какдеги хьваде, аварагасул суннатги цӀуне, аварагасул суннатги тун. Гьеб мехалъ машкӀид жаниса кида бихьаралиги кӀочон, дуниял хадуб хъалхъалиги вукӀун. Гьеб мехалъ абула, айлаха жив цо жундуз ккун вугиласила, цо жундуз Къуръан цӀалулъ хьвадулев вугил жив. Жундуз ккурни къахӀабаца кколего, бокьарчияс кколего. Бищун гьел жундуца ккоялдаса цӀунулеб жо буго какде хьвадиги. Щай гурелъул, хӀузур буго Аллагьасда, Аллагь рекӀелъ вукӀин. Аллагь БетӀергьанлъунги вихьун, жив Аллагьасул лагълъунги вихьун, щибниги жо гъорлъе жубазе гьабичӀун, гӀибадаталъе, лагълъиялъе хӀакъав БетӀергьан Аллагь вихьун, хӀакъаб куца лагълъи гьабил абула хӀузурин. Гьеб жо бихьулев цо чи вугонани, киназего хӀузур щваралъун гьабула Аллагьас гьаб. Щвезе гьабула киназего, жамагӀатан какда. ХӀузурлъи гъоб илагьияб нур. Илагьияб нуралъ бухӀула гури, жундулги шайтӀабиги жоги. Гьелдаса цӀуниялъе бищун кӀудияб сабаб буго жамагӀатан какде хьвади, аскар гьарун рахъина гъов жани чӀейи. Гьел хириял диналъул вацал, жакъа ругел ракъдаллъабиги, жакъа ругел кинал жоги нилъеда бараб буго. Кинабниги жо Аллагьас абулеб буго, жинца зулму гьабуларила. Нилъеца гьабулеб буго зулму. Гьедин хьваде какде. Хьвадулищ нилъ? Хьвадуларо. Гьадин аварагасул хӀадисал, нус-нус руго гьел жамагӀатан какалъулги, цогидал суннатазулги хӀадисал. Доб гьабуларо, гьанчи тӀаде цо балагь бачӀан мехалъ, айла хали дида бихьизабизищил абукӀараб абула. Жинцаго, жиндирго Аллагьасда, Аллагьасул жиндирго гьоркьоблъиялъул хал гьабиги тун, Аллагь жиндие кьолеб жо бицун лъугьунеб мехалъ нилъ. Хириял диналъул вацал. Гьединго аварагасул хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам, гьаб жо дуниялалда тӀад жеги цониги цо хӀаракаха, рагӀи предложение гуреха, цо хӀарака гьереси бицунарев чиясул рагӀаби ругал, гьев вуго нилъер авараг, бицинчӀев, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьеле гьес абулеб буго: «لو أنكم تتوكلون على الله حق توكله». Унго-унго куцалда нужеца мугъ чӀвалеб букӀарабани Аллагьасде, «لرزقكم», Аллагьас нужее ризкъи кьезе букӀана, «كما يرزق الطير», хӀанчӀазе ризкъи кьолеб гӀадинан. «تغدو خماصا», гьеб радал бакъун боржун унила, рукӀуналса бакъунха, бакъизе унил боржун. «وتروح بطانا», гӀорцӀизе гӀорцӀун нахъеги бачӀунила. Гъолъица кьуралъе, гъолъ бизнес иш гьабул бугеб. Аллагьас кьун, гьедин кьолила Аллагьас, аварагас рагӀаби ругал. ГӀалайгьиссалату вассалам, цогиналъ абулеб буго, суннатги кӀочон, гӀибадатги кӀочон, цо ракӀалъ щванхъа гьабун букӀун жо гуро гӀибадатги суннатги. ТӀаде босун гьабиз кколеб жо буго, дидасан байбихьун. Гьелъ магӀишатал нахъеги рукӀун, гьаб кӀочони бегьуларо. МагӀишат гьабизе ккола, суннатги шаригӀатги цӀунизе ккола, диналъул вацал. Гьелъ, хириял диналъул вацал, гьеб жамагӀат гьабун какиялъул хал элементарный цоги мунфагӀат. Нилъеца рокъоб балеб мехалъ, как тӀоран нилъеца суннатал ратибатал ран бажараро. Бажарули, цо бат ин гьадин гӀедегӀун рукӀуна бала. Чи нилъер иман камилаб букӀунгутӀиялъ. МашкӀида рачӀанани, бокьани, бокьичӀони, гьал суннатал ратибатал гьаги раларо нилъеца камил гьарун ралагури. Гьеле цоги гьелдасан пайда. Гьанчи нилъеца рицина, гьеб жамагӀат гьабун какалъул, бецӀун балеб как, бецӀун балеб как жамагӀат гьабун как базе бегьулищ? Бегьула. Дирги бугонани бецӀун балеб къаде как, гьасулги бугонани бецӀун балеб къаде как, кӀияцаго бецӀун жамагӀат гьабун базе бегьула. Гьагъабго кириги букӀун. Гьединго жибго гьениб уже суннатаб буго, амма гьедин гьечӀонаниги бегьула, амма гьабичӀгун тараб лъикӀаб буго. Гьабугин абулеб жо гуро, гьабичӀгун тараб лъикӀаб буго. Гьединго, хириял диналъул вацал, фаризаяб как базе бегьула суннатал какал хадуги, гьединго гӀаксалда таравихӀ базе бегьула витрал хадуги. Гьелъ, хириял диналъул вацал, гьединал кӀвар бугеб жо буго нилъер жамагӀат, Аллагьас тӀоцеб диеги киназего кумек гьабиги, гьеб жамагӀат гьабун какалда тӀадчӀей гьабизе. Гьанже гьеб жамагӀат гьабун как теялъе бокьухъе тезе бегьулеб жо гуро гьеб. Гьелъул рицина нилъеца гӀузраби. Гьелъул руго жамагӀат гьабун как базе пуланаб машкӀид бугони, масала, машкӀидалде какде вачӀинчӀогун чӀезе изну кьола шаргӀалъ, гьанив вугев имам цо фасикъав, цо мунагьал гьарулев чи вукӀин лъанани. Яги гьанив вугев имам ватанани цо хӀанафияв, например, нилъеца, нилъер мазгьабалда тӀадалъун рикӀкӀунеб жо дос тӀадалъун рикӀкӀунареб батани дозул мазгьабалда, гьеб мехалъги букӀуна гьанив инчӀогун жинцаго гъоб жабизе рухса гъосие. Гьединго кутакалда цӀорой, цӀорой буго кутакалда къватӀиб, кутакалда бухӀи буго, багӀари буго. Имал кутакалда речӀчӀун балеб цӀад буго, хӀарщ буго, нажаса жогун жо багъубараб. Гьанчи горохъе, гьанчи асфальталги руго, кондиционер руго, машинабиги руго, гьебмехалъ рагӀадги буго, гьанчи гьел гӀузру букӀинищ нилъее, хириял диналъул вацал? Гьединго цо кутакал вакъунги вукӀун, квенги цебе лъун ахӀана как. Амма вакъуна кутакал, сахаб къоялъ кванан гьечӀо. Гьебмехалъги гьаб квеналда ракӀги хурхун тун, жамагӀатаб инал сахаб кванай лъикӀаб бугил гъосие. Гьединго цо унтарав чияс аскӀов вугунани, гьединго рухӀ бахъулев чияс аскӀов вугунани, гьединго хварав чи чурул вугунани, гьединал жал руго, хириял диналъул вацал, яги цо туалеталде ине хӀалаккун вугунани, гьединал цӀакъго цо ургъел пашманлъиял вугунани, гьебмехалъ яги цо маслахӀат гьабулеб буго цо чиясе, дица цо зулмуги гьабун букӀун маслахӀат гьабулеб бугунани, гьагъа маслахӀат лъугьинхъин буго, тӀаса лъугьинхъин буго чи. Гьанже как ахӀанхъа, гъо тӀаса лъугьин, даканцаги бачинчӀого, дун какде ине кколин абун, гьениги рухсат кьола, даканца гъо тӀаса лъугьин гьавизеялъ гӀоло. Гьединал моментал руго, хириял диналъул вацал, жамагӀат какде инчӀогун, жинцаго как гьабизе рухсат кьолелха. ХутӀарщинаб мехалъ, хирияб буго жамагӀат какде рачӀине. Гьединго, хириял диналъул вацал, фаризаяб как цо-цо бан батанани, жамагӀатаб балеб мехалъ, жамагӀатал батана, дицаго бан буго дунго цохӀо жамагӀат, ну, то, как. Гьанчи цо жамагӀатаб бихьана, гъоза сахъ гьаб как цӀи гьабизеги бегьула. Гьебги суннатаб буго, амма фаризаяб ният гьабил, амма цо нухалъ тӀаде цӀикӀкӀун цӀи гьаризе бегьуларо фаризаяб как. Гьелъ Аллагьас нилъее киназего кумек гьабеги гьеб жамагӀат гьабун какал тӀад чӀезе, гьебмехалъ хӀузурал тӀад чӀезе, хириял диналъул вацал, цогиналъ абулеб буго, гьале, дагьав чийищ нилъер, масала, гьанир киналго цӀал гӀемер, мадрасал гӀемер цӀаларал чагӀи руго нилъер гьанир росулъ, гьебмехалъ киналго агьлу динияб агьлу буго, балагьеха нилъерго машкӀидабазде. Лъабго чи вукӀуна, ункъо чи вукӀуна. Нилъер 17 машкӀида буго нилъер росулъ. Гьенив вукӀун чи вуго максимум щуго чи. Роолил заман цо лъабго чи хутӀула, кӀиго чи хутӀула. ХутӀа гьале гьанчи балагье, хириял диналъул вацал. Балагье борце нилъецаго, нилъеца цӀунул бугищ аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, суннат? Аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, шафагӀат гьабин, нилъ кинал хвезе ругори, киналго хӀажалъизе руго аварагасул шафагӀаталда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. ШафагӀат гьабин досде абизе нилъ, нечезе ккелари, гьединан просто гьадин кӀвар гьечӀого жамагӀат гъосул гьагъадинал муаккадаб суннатги жибго тун, нилъер гьарурал гӀамалал бакъайин аварагасухъе кьола. Квеш гьабун батанани аварагас Аллагьас гьарула тӀаса лъугьила жиндир умматалъ чиясда. ЛъикӀаб гьабун батани Аллагьас рецц гьабулев авараг вохулев, гӀалайгьиссалату вассалам. Муаккадаб суннат жо гьабуни, жигиги вохиларищ? Гьелъ, хириял диналъул вацал, рачӀа жакъа къоялъ нахъе, гьал нилъер машкӀидал, нилъер гьел чӀахӀиязда лъала, цебе гьал машкӀидал рагьизе гьукъараб мех букӀана. Гьебмехалъ гӀилму цӀализе рес бунчӀо, дин гьабизе толеб бунчӀо. АлхӀамдулиллагь, гьале бокьухъе тун буго. Гьабе хали рецц, «لئن شكرتم لأزيدنكم». Аллагьас шукру гьабунагӀан цӀикӀкӀун кьелин абун буго. Нилъеда кинаб бикьун буго Аллагьас нилъее? Кинаб бикьун буго? Жал царизе бегьуларо, хириял диналъул вацал, нилъецаго гьедин аварагас суннатаги тун, шаригӀатги тун вукӀунги хӀалалъ. РачӀа авараг вохизавизе жамагӀат какде хьвадун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жакъа къоялъ нахъе. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.